Үтүө күнүн эпиргэ Саха сирин информационнай бириэ күнүскү таһаартын көрөҕүт. Студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Өлүөхмэ улууһугар мууска хаайтарбыт булчуттары быһаатылар. Дмитрий Конович Сивцев суоруну моллоон тус көҕүлээһинэ норуот күүһүнэн үлэтин саҕалаабыт Чөркөөхтөөҕү полиция түмэлэ эмиэ төрүттэммитэ биэһэн сылын туолар. Бүлүү куорат олохтооҕо Елена Протопопова Елли көтөр түүттэн оҥорбут панноларын быыстапката турда итиэннэ маастар-кылаас ыытта. Өлүөхүмэ улууһугар мууска хаайтарбыт булчуттары быыһаатылар. Бүгүн 11 чааһы 5 мүнүүтэ ааһыыта Өлүөхүмэ улууһугар үс тыынан айаннаан испит мууска хаайтарбыт булчуттары эвакуациялаатылар диэн Саха Республикатын быыһыыр улууспата иһитиннэрэр. Биллэрин курдук, бу сарсыарда 5 чаас 4 мүнүүтэҕэ Өлүөнэ өрүскэ Наманы үрэх төрдүттэн Хоро Илинтигэр диэри учаастакка үс мотуордаах тыылаах сэттэ киһи мууска хаайтарбытын туһунан иһитиннэрбиттэрэ. Эмсэҕэлээбит дьону быыһыы Ленскэйтэн Арассыыйа ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин быыһааччылар бөртөлүөтүнэн көппүттэр. Кинилэр Ленскэйгэ сааскы халаан кэмигэр суһал бөлөх састаабыгар баар буолан тута туруммуттар. Билигин сэттэ киһи бары Өлүөхүмэ куоракка эвакуацияланна, онтон арыыга хаалбыт дьону эрдэ Хорус Ленти олохтоохторо таһаарбыттар. Эрдэттэн сэрэтиллэрин үрдүнэн маннык түбэлтэ сылын ахсын хатыланар, онон Саха Республикатын быыр улууспата билигин сааскы халаан кэмигэр арыыларга уонна өрүс хочолоругар тахсымаҥ диэн Саха сирин олохтоохторуттан көрдөһөр. Өлүөн өрүскэ муус сүрүн хамсааһына Ленскэй оройуонугар бэлиэтэнэр. Муус аллараа кирбиитэ Ленскэй куорат аттынан устар. Манна бэнтиэнник киэһэ хойут муус хамсаабыта уу таһыма 876 сантиметрга тэҥ, кутталлаах кирбии 1760 сантиметр буолар. Мыс хойут устара бэлиэтэнэр, үөһээ кирбии Битим дэриэбинэтин аттыгар баар. Манна уу таһыма 625 сантиметрга тэҥ, кутталлаах таһынтан намыһах. Суукка иһигэр муус 73 километр уһунна. Мирнэй оройуонугар Арыылаах нэһилиэгэр халаантан харыстыыр үлэ бара турар. Бөлөхтөр билигин дамбаны бөҕөргөтөргө уонна суол үрдүн үрдэтиигэ үлэлииллэр. Нэһилиэк таһынааҕы өрүс таһыма сыарда сэттэ чааска 105 сантиметрга тиийдэ, урукку көрдөрүүлэрдээҕэр 3 сантиметр намыһах. Тюрдан тиэргэн ол иһигэр түөрт олорор дьиэ ууга барбыт 64 улахан киһи уонна 28 оҕо аймахтарыгар олорорго көһөрүллүбүттэр. Хаһаайыстыбалара уу ылар зонатыгар киирбит 64 нэһилиэк олохтоохторуттан 23 киһи дьиэлэрин хааллардылар. Саха сиригэр икки ойуур баһаара бохсулунна. Бу күннэргэ республика иһигэр икки ойуур баһаара билиэтэнэр. Иккиэннэрин салгыы тарҕанарын тохтоттулар диэн авиалесоохрана тэрилтэ иһитиннэрэр. Ол курдук Үөһээ Бүлүү улууһугар сэттэ аҥаар гектар сиргэ баһаар тахсыбыт. Онно авиалесоохрана тэрилтэ Бүлүүтээҕи авиаотделениетын парашютист баһаарынайдарын икки бөлөх үлэлиир. Уопсайа 12 киһи уот утары охсуһар. Баһаар бэҕэһээ бохсуллубут, бүгүн толору умуруоруу былааннанар. Онтон Уус Алдан улууһугар 9 аҥаар гектар сиргэ баһаар тахсыбыт. Уот утары Якут лесресурс тэрилтэ сирдээҕи сулууспата 15 киһи үлэлиир. Бу икки баһаар тахсыбыт төрүөтүнэн уоту сэрэҕэ суохтук туттуу, атын категориялаах сиртэн ойуур пуондатыгар уот тарҕаныыта буолар. Нэһилиэнньэлээх пууннарга куттал суоһаабат. Арктикатааҕы судаарыстыбаннай искусство, култуура уонна креативнай индустрия института саҥардыллыбыт статуһунан 500 устудьуонуларга бэлэмнэнэр. Олортон 120 кэриҥэ устудьуон судаарыстыба үбүлүүр стипендиятыгар үөрэниэҕэ, абитуриеннарга култуура, искусство, айар эйгэ уонна IT хайысхаларын киэҥ араҥата бэриллэр. Музыканнартан, үҥкүүһүттэртэн уонна худуоһунньуктартан саҕалаан киинэ устар уонна искусственнай интеллекка тиийэ. Саҥа медиа-сибээс программаҕа ылыы эмиэ быйыл саҕаланыаҕа. Бу программа култуурунай проектара уонна программалары тэрийиигэ итиэннэ тарҕатыыга туһуламмыт инникитин медиа-менеджеры бэлэмниэҕэ. Бэс ыйын сүүрбэ күнүттэн сайаапкалары ылыахтара. Бу билигиҥҥи кэмҥэ олус туһалаах буолуохтара диэммит саҥа программалары оҥордубут. Ол курдук быйылгы үөрэх дьылыгар 13 саҥа программа оҥоһулунна. Ол онон ну, приемнай компаниябыт үлэлиэҕэ. Ол курдук мин тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын, бу региональное кинопроизводство, арт-проектирование, ону таһынан искусственный интеллект, медиакоммуникация уонна даҕаны атын хайысхаларга бу креативнай экономика хайдыытыгар олус туһалаах уонна наадалаах үөрэх программаларын оҥорон биһиги бэлэмнээн приемнай компанияҕа кэлиэхтээх оҕолору эрэнэ кэтэһэбит. Үөрэх дьыла бүтэрэ икки нэдиэлэттэн ордук кэм хаалла, ол иһин оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥнарын тэрийии күүһүрэр. Бу сайын 170 тыһыынча оҕоҕо анаан чэбдигирдэр, сынньатар лааҕырдар арыйыахтара, сайыҥҥы оскуолалары, күнүскү куруһуоктары ыытыахтара, маастар-кылаастары оҥоруохтара. Ону таһынан 600-тэн тахса квота Артек, Океан, Орленок Арассыыйатааҕы кииннэргэ көрүлүннэ. Өссө 300 оҕо Приморскай крайга Алые паруса лааҕырга сынньана барыаҕа. Инньэ гынан биэһин биэс тыһыынча оҕо лааҕырдарга сынньаныаҕа, онуоха төрөппүттэр сайаапкалары ыам ыйын ортотуттан саҕалаан электроннай көрүҥүнэн эбэтэр бэйэлэрэ аҕалан биэриэхтэрин сөп. Биһи иккитинчи үрбүтүт сылтан сүрбэҕэ сылга диэри 18 быстровозводный конструкцияны кыйан турабыт федеральный проегынан. Ол иһин биһиэхэ улуустарга, куораттарга 18 ол БВК тутуллуохтаах. Онон көрдөххө 1900 миэстэ аһыллыахтаах оҕолорго лааҕырдарга. Билим буолана баар биһиэхэ спутник, онно күүс миэстэлээх, Илгэ Мэхаҥаласка сүүс миэстэлээх, бу биһиэхэ тутулла турар энергетика күүс миэстэлээх эмиэ. Ол кэриҥинэн өссө биһиэхэ Горнайга, Аммаҕа, Өлүөхмэҕэ уонна Ньурбаҕа тутуллуохтаахтар. Социалистическай үлэ дьоруойа норуот суруйааччыта Дмитрий Конович Сивцев суорун омоллоон тус көҕүлээһининэн, норуот күүһүнэн алтаҥа аҥаар ый иһинэн аһаҕас халлаан анныгар үлэтин саҕалаабыт Чөркөөхтөөҕү политсыылка түмэлэ эһиил төрүттэммитэ биэһин сылын туолар. Быйылгаттан суруйааччы 120 үбүлүөйдээх сылыттан түмэл сиригэр-уотугар норуот субуотунньуктара саҕаланнылар. Былырыын республика бырабыыталыстыбата уонна Россия култуураҕа министерствотын көмөтүнэн Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньах быһаччы өйөбүлүнэн Таатта улууһугар үлэлии турар үс улахан түмэлгэ хапытаалынай өрөмүөн ыытыллыбыта. Чөркөөхтөөҕү полиссылка түмэлин тас күрүөтэ олоччу уларыйбыта. Түмэл салалтата эһиилги үбүлүөйдээх сылы көрсө улуус бары нэһилиэктэригэр тэрилтэлэргэ ыҥырыы таһааран норуот соботунньуктарын тэрийэргэ этии киллэрдэ. Бу Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ бэйэбит культурабытыгар, бэйэбит историябытыгар уларыта болҕомтолоохтук сыһыаннарыттан үрдээн үөрэбин. Төһө да үйэ аҥаар ааспытын үрдүнэн син биир биһиги бу музейбыт сайдыахтаах, эргэри уохтаах, тупсуохтаах диэн баҕалаахтар. Уонна экспонатынан байарга, объектарар сэргэхсийэригэр үлэни-хамнаһынан кыттарга, үбүнэн-харчынан кыттарга толору бэлэмнэр. Норуот субуотунньуктарын биир бастакынан улуустааҕы баһаары охсуһар этэрээт уонна Арктик телеком тэрилтэ өйөөтүлэр. Уоту ууну кытта охсуһар, төһөлөөх да ыарахан сорудахтан чаҕыйбат байыастар үлэни тулуппатылар. Көрүөх бэтэрээттүгэр бэриллибит учаастак ыраастанна. Манна даҕатан эттэххэ, байыастар ортолоругар ааттаах-суоллаах спортсменнар, ырыаны-тойугу өрө тутар ыччаттар, байыаннай дьайыы кыттыылааҕа, бэл өрөспүүбүлүкэтээҕи аҕа уолунаан күрэх кыайыылааҕа бааллар. Былырыын бу күрүөтэ барыта хаҥардыллыбыта тимир күрүөнэн эргиччи. Ону бу эргэ күрүөтэ туран хаалбыта, ону онтугайын көтөрөн бу сааһылаан тиийэргэ бэлэмнээтибит. Оннуттан бу бэйэбит бу Чөркөөх баһаарынайыттан сэттэ киһи үллээтэ, онно күөлтэн алта киһи кэллэ, онно Победа баһаарынай чааһыттан икки киһи кэлэн үллээтилэр. Бэйэ-бэйэбитин бары билсэбит, көхтөөхтүк өттө кэлэн үллээн бардылар. Быйыл норуот суруйааччыта Суорун Омоллоон төрөөбүтэ 120 үбүлүөйдээх сыла. Эһиил кини төрүттээбит бастакы аһаҕас халлаан анныгар түмэлэ үлэҕэ киирбитэ биэһэн сыла. Онон норуот кыттыылаах үлэ-хамнас үгүс. История, култуура, архитектура пааматынньыктара норуот төрүт үгэстэрин, тылын уонна итэҕэлин харыстыыр, сайыннарар тутаах суолталаахтар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Уоттаах сэрии сыллара дьон өйүттэн-санааттан үйэлэргэ сүппэт оспот ыарахан баас Улуу Кыайыы күнүн көрсө Кириэс Халдьаайыга Лаврентий Микүрдээнэп аатынан искусство оскуолатын эдэр артыыстара үйэлэр тухары умнуллубат диэн Ленинград блокадатын кэпсиир Таня Савичева күннүгүнэн документальнай дьүһүйүүнү сүрүннээн ахсыс-тохсус кылаас оҕолоро олус итэҕэллээхтик оонньоон көрдөрдүлэр. Ленинград блокадата диэн амырыын тыл саастаах дьоҥҥо устуоруйа быыһын сэгэтэрин курдук оҕо дьоҥҥо аҥардас тылынан эрэ буолбакка, оҕолор бэйэлэрэ оонньоон көрдөрөн, онно билбит түгэннэрин доҕотторугар кэпсээн тарҕатар буоллахтарына, устуоруйа умнуллубат, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр. Оскуола оҕолоро дьаҕаһыгар тиийэ бука бары эдэр ыччаттар эмиэ тэбис-тэҥҥэ бары үчүгэйдик кытынныбыт. Төһө кыалларынан бары астыннылар быһалаах ытыстарын тыаһыттан бары үчүгэйдик оонньоотулар, оонньоотубут. Бүлүүтээҕи Петр Сыроватов аатынан кыраайы үөрэтэр түмэли бырайыагын иитинэн куорат олохтооҕо Елена Протопопова Или көтөр түүтүттэн оҥорбут панноларын быыстапкалаан туруорда итиэннэ мустубут көрөөччүлэргэ оҥоһугунан маастар-класс ыытта. Елена Дмитриевна айылҕа матырыйаалыттан итиэннэ балык уҥуоҕун, кус, улар түүтүн кынатын туһаҕа таһааран, киһи кэрэхсиирин оҥорон таһаарар. Госстатистика бэтэрээнэ Елена Протопопова Элли кэрэни кэрэхсээн сурукка тиһэр, хартыынаҕа хатыыр, хаартыскаҕа үйэтитэр итиэннэ нууччалыы, сахалыы икки тылынан хомоҕой хоһоонньут, кэрэ кэпсээнньит, алта кинигэ ааптара буолар. Базата буоллаана моонньо. Бу төбөтө отто буола бу моонньо. Туох да тугу киллэрбэтэҕим. Бэйэтэ үчүгэй өҥнөөх. Көрдөхпүнэ наһаа билиэркэй баа курдук буолбута. Ол иһин буоллаана бу үрүҥ куорсуннары анньан биэрбитим. Онтон буоллаана оҥордохпуна аралдьыйабын уонна хадара санаам чэпчиир курдук буолар. Дьоннор интириэһиргээн кэллилэр, элбэх киһи кэллэ. Улахан дьоҥҥо ГТО нормативын туттарыы киэҥ туттууну уонна чөл доруобуйаны, бэрээдэктээх буолууну, өй-санаа, майгы-сигили хаачыстыбаларын биэрэр буоллаҕына, оскуоланы бүтэрээччигэ ГТО кыһыл көмүс бэлиэтэ үөрэххэ туттарсарыгар эбии үс баалы биэрэр. Оттон ГТО көрүҥнэрин туттарыы маассабайдык сайдан иһэр, бэл тыгыһырдэригэр араас аахсыйалары көҕүлээн, ГТО туттарыытын сайыннараллар. Ньурба улууһун Түмүк нэһилиэгэ урут уруккуттан спортка улуус республика таһымыгар үчүгэй көрдөрүүлээх нэһилиэктэртэн биирдэстэринэн буолар. Былырыын ГТО туттарар дьоҕус былаһааккалар диэн федеральнай программаҕа кыттаннар кыайаннар бу сайын толору хааччыллыбыт ГТО былаһаакката манна аһыллыахтаах. Биһиги бу маайга акция билэрдибит Мир труд май ГТО диэн. Ол акцияҕа бу неделя устата нэһилиэкпитигэр баар туох баар тэрилтэлэр коллективтара 100 бырыһыан ГТО нормативын туттарыахтаахпыт. Иннинаммыт нэһилиэнньэбит улахан аҥарын барытын хабаммыт ГТО нормативтарын туттарыахтаахпыт. Акцияҕа биир бастакыннан быйыл 95 үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиир нэһилиэк улахан тэрилтэтэ оскуола кытта сылдьар. Эрдэ ГТО нормативын туттарыыга күүстээх болҕомто ордук оскуоланы бүтэрээччилэргэ ананар эбит буоллаҕына, быйыл оскуола коллектива бүтүннүү 100% туттарабыт диэн улахан сыал-сорук туруоруммуттар. Оскуолабыт иһинэн душа филиалы үлэлиир, онон оҕолорбут спортивнай туохтара результаттара элбэх. Бу республикаҕа тиийэ күрэхтэһэн миэстэлэһэбит. Биһиэнэ основной күрэхтэһиибит легкая атлетика. Бэйэм урут уруккуттан эмиэ спорт дьарыктана кэлбитим. Блин арый сааһыран диэххэ. Арый бытаарбыт буолуо, туттарар эллээхпин. Бу курдук түмүк нэһилиэгэр ыам ыйын устата ким баҕалаах ГТО нормативын туттарар кыахтанна. Нэһилиэнньэ эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буолуутугар бу маннык хамсааһыннар төһүү күүс буолаллар. Маны тэҥэ бу сайын нэһилиэк олохтоохторо тута бэйэлэригэр билиҥҥи кэмҥэ үгүс ирдэбили болҕомтону ылар ГТО нуорматын толорууга толору эппиэттиир оборудованиелаах былаһааккаланыахтара. Күннэй Антонова, Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Ньурба. Күнүскэ онуммут итинник аныгы сепирге көрсүөххэ диэри.